Күндү биир дойдулаахтарбытын, Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын Алексей Елисеевич Кулаковскай аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр кулун тутар 25 күнүгэр киэһэ 6 чаастан айар тыл аҕата Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 104 сылыгар анаммыт «Алҕаатаҕым буоллун, саҥа ыччаппын» үгүс үөрүүлээх киэһэҕэ кэрэ кэнсиэргэ ыҥырабыт. Кыттыыны ылыахтара Былатыан Ойуунскай аатынан Таатта народнай театра, Лука Николаевич Турнин стипендиат хомусчуттара, Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун, Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын устудьуоннара, Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан үҥкүү театра, Дружба оҕо үҥкүү народнай, Алгыстаах доҕордоһуу үҥкүү ансаамбыллара, Дьокуускай куорат омуктарын ыччатын ассамблеята, иккис нүөмэрдээх национальнай политехническай оскуолатын Ай-Тускул бөлөҕө, Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин Айылаана вокальнай ансаамбыла, Уолба ырыаһыт уолаттара, Две звезды улуустааҕы дуэтнай ырыа күрэҕин лауреаттара Дьулустаан Толстяков, Анатолий Матвеев. Таатта күөрэгэйэ Светлана Ачирова, Таатта ырыа бэргэнэ Николай Ануфриев, улууспут ылбаҕай ырыаһыттара Зоя Андросова, Юрий Халыев, Данил Афанасьев, Иван Иванов. Кэлин сылдьын ыалдьыттан дуоһуйа сынньанын.